Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan membahas mengenai jamu yang digunakan di musim hujan atau di musim panas. Untuk bahan-bahannya yang digunakan, yang pertama temulawak 200 gram, jahe 100 gram, kemudian kunyit 100 gram. Masing-masing bahan dibersihkan dan dikupas kulitnya serta dipotong kecil-kecil. Dibersihkan akan jadi seperti ini. Mohon maaf ada kesalahan dalam pengambilan video, tapi jadinya seperti ini. Lalu semua bahan direbus dengan api yang kecil, kalau sudah yang paling kecil, mendidih. Ditunggu sampai mendidih. Nah, setelah mendidih kita dinginkan. Nah, jadinya seperti itu. Dan yang terakhir, disaring, dipisahkan antara jamu dengan ampasnya. Pengaplikasiannya, jamu yang dibuat tadi ditakar dengan menggunakan tutup dari botol aquanya atau botol air, tutup botol air mineral. Nah, dimasukkan ke tempat minum. Tempat minum ini ukuran 3 liter air. Nah, jadi satu tutup itu cukup untuk 3 liter air. Kemudian tinggal diisi airnya dan tinggal diberikan kepada ayam. Di tempat kami biasanya jamunya diberikan ke ayam sebanyak 2 kali seminggu. Jadi setiap hari Senin dan hari Kamis ayam di sini diberikan jamu racikan sendiri ini. Satu tutup cukup untuk 3 liter air. Jadi untuk membuat atau membuat jamu satu botol ini bisa digunakan untuk beratus-ratus liter air. Bahkan kami sendiri menggunakan jamu ini untuk kandang, seluruh kandang, dengan total indukan 100 ekor lebih dan total DOC aktif saat ini 500 ekor lebih. Nah, ini semuanya menggunakan jamu racikan sendiri tadi. DOC terlihat sehat-sehat saja, padahal 2 hari ini kondisi cuaca tidak menentu, hujan dan panas. Ini DOC sedang tidur siang. Semua DOC sehat ini. Nah, ini tabel minuman per minggu di tempat kami. Setiap hari Senin jamu minum ayam. Nah, itu Kamis juga jamu minum ayam. Rabunya menggunakan bakteri nitrobakter dan Sabtu menggunakan vitamin kimia.